Diyos maray na aldaw po sa Indugabos. Ngunyan po yuan ikakagpitong Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Santa Misa niyato ngunyan, ibata po ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Nene del Rosario, Esperanza Laureta, and Sis Binang Bunyag. Pasasalamat asin petition ni Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr. Pasasalamat asin petisyon ni Lorraine Ivana Clarete, asin pasasalamat asin petisyon ni Lawrence Evan Rubio. Pasasalamat man dulot ni Sis Ining Lumbria and family. Para sa land dispute sa Lidong Pawili, Hibago, Salugon, offered ni Nene del Rosario. Para sa ligtas asin marhay na salud ni Arnaldo II, Cindy, Carmen, and Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang. Para sa ligtas na biyahe, asin maray na salud ni Jerome Rodriguez. Para sa ligtas, asin maray na salud ni Maria Peidona, Biel Maria, and Gerald Theodore Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Para sa kapaingaluan kang kalag ni Father Luan Harcia, asin para man sa kalag ni Maria Corazon Paz, Lorenzo, Celeste, Fe, Salve, Purita, Carmen, Joel, asin mga kalag sa purgatorio. Para man sa kalag ni Arnaldo asin Arvin Arnold, dulot ni Sis Binang. Para man sa kalag ni David, dulot Cantores family. Para sa kapahingulan kang kalag ni Geraldine, asin man para sa kalag ni Cornelio, Antonina, Reynaldo, Pantaleon, Anacleta, Felipe, dulot ni Nene del Rosario. Para man sa kalag ni Simeon, Reynaldo, Remedios, dulot ni Banji Alano. Asin man para sa kalag ni Lionel, Romeo Eduardo, Rodolfo Ludovico, dulot ni Sis Ining Lumbria. Sa Eukaristiya, kita nagkasararo sa pagpasalamat sa mahal na Diyos, ninhuli sa mga biyaya na iwinara sa satuya. Minamauot kan Diyos na magkasararo kita sa gabos, bako lang sa selebrasyon, kundi man sa pagpahiling nin karahayan sa araw-aldaw niyatong pagkabuhay. Ipamibi niyato sa liturhiya ang pagkakaigwanin makusog na pagkaburunyog. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pilayo. Matindog na po ang gabos. Kaugmahan na daing makakaagaw, kundi kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanan, kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magtulugang sa imong darong. Pagtugod lamang magrarong, ikaanyang na kami ako. Idulot naman ang misang ini para sa mga tugang niyato na biktima kanakaging pagbaha. Sangaran ka nama, Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pag-isumaro kan Espiritu Santo, mapasain dugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako antang sa itong mga kasalan. Tangani magkani kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyaw kay Santa Maria, Dani na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa nagkakatulungan sa mga taong marahay ang buo. Ginoong aming ka, ay nuragyamin ka, sinasambangin ka, pinapawain ka, pinapasalamatan ka, huli ka, nagmulatong pagkapawayan. Kagurangan na Diyos sa langit mo, Diyos sa pagmakakamahal. Kagurangan na Panginoong Jesucristo. Kagurangan na Diyos, Cordero kang Diyos, bakit ka naman? Ikaw na pagparakan mga kasalan kan kinahan, kaheraki kami. Ikaw na pagparakan mga kasalan kan kinahan, ako ang sa mong pagkimaheran. Ikaw na nagtutupaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Aming kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan turong kalangkaw. Jesucristo kaiba, para Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, para surog kan mga nagsasari sa imo. Kung mayo ka, mayong puso, mayong banal, padakula sa mo an sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang makarahayan ni minalipas, gamiton ming gayong unyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay, sa muunang matungkusan, huli Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong naubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos,
nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang pagdakol kan mga kakanon, sarong dakulang bendisyon na hali sa Diyos. Ini mananggad dapat na ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hade. May sarong lalaki na duminatong hali sa Baal sa Lisa. Dara para sa tao kan Diyos. Si Eliseo, an mga tinapay kan tinagba. 20 tinapay na sibada, asin bagong aning trigo. Nagsabi si Eliseo, tawan iyan sa mga tao, asin magkakansinda. Alagad, nagsimbag ang sa iyang surugoon. Paano ko ikakatao ini sa sanggatos na lalaki? Nagsimbag si Eliseo, tauan sa mga tao, asin magkakansinda. Tasiring ang sabi kan kagurangnan, makakansinda, asin may matatada pa. Kaya itinao sa inda saka nagkakansinda, asin igwapan ni natada, susog sa tataramon kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Pasalamatan ka kagurangnan kan gabos mong gibo, asin ang mga maimbod sa imo mag-umaw sa imo. An kamurawayan kan sa imong kahadean isasabi, asin ang sa imong pagkamakakamhan itataram. Pinakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. An mga mata kan gabos sa imo maglalaom, asin ika ang nagtatao sa inda, ning kakanon sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasog mo ang gabos na may buhay kan sa imong tagay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawe, banal sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nag-aapod sa iya, sa gabos na nag-aapod sa iya sa katotoohan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan, sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Hali sa iyang selda, si San Pablo, sinasadol ang banwaan kan Efeso, napapagdanayon ang pagkasararo. Ang pagkasararo kay Kristo, iyo ang dapat na pakusugon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, sinasadol ko kamo, ako na bilanggo sa kagurangnan. Maglakaw kamo nin maninigo sa pangapodan na inapudan sa Indo. Sa bilog na kapakumbabaan sa kahuyoan, sa pasensya, nagpapatinios-tiosan sa pagkamuot. Hinihingowa na mapadanay ang pagkasaro kan espiritu sa bugkos nin katuninongan. Sarong hawak asin sarong espiritu. Siring na inapod man kamo sa sarong paglaom kan sa indong pangapodan. Sarong kagurangnan, sarong pagtubod, sarong bunyag, sarong Diyos asin ama nin gabos, na nasa ibabaw kan gabos, gamit ang gabos asin yaon sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta.
An kagurangnan mapasindo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo, sosog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kay ni, naghali si Jesus paibong kandagat nin Galilea, nin Tiberias. Sinusunod siya nin dakol na katauhan. Huli ta natataunaw ninda ang mga tanda na ginigibo niya sa may helang. Nagtukad si Jesus pabukid, asin duman tuminukaw kay bakan sa iyang mga disipulos. Haranina ang Pasko, ang piyesta kan mga Hudiyo. Si Jesus initaas ang mga mata, asin nahiling ang dakol na katauhan na nagdudulok sa iya. Nagsabi kay Felipe, "Saan kita mabakal nin tinapay? Tanganing magkakan ang mga ini." Ini sinasabi niya sa pagbalo kay Felipe, ta siya, aram ko nano ang gigibuhon niya. Nagsaimbag sa iya si Felipe, 200 na denaryo na tinapay, dai pa magkakanigo sa inda, tangani ang lambang saro, magkaigwa nindikid. Nagsabi sa iya ang saro kan sa iyang mga disipulos, si Andres na tugang ni Simon Pedro, igwa digdinin sa dit na aki na may 5 tinapay na si Beda, asin 2 panira. Alagad ini sa siring kadakol. Nagsabi si Jesus, patukawa ang mga tao. Maduot ang lugar, kaya tuminukaw ang mga lalaki, ang bilang mga 5,000. Kinuan ni Jesus ang mga tinapay, asin pagkapasalamat, itinaltag sa mga nakatukaw, siring man ang mga panira. Sosog sa saindang buod. Kan mabasog na sinda, nagsabi siya sa iyang mga disipulos, tipona ang mga sobra, tanganing mayong masayang. Kaya tinaripon ninda asin nakapano nin 12 basket na mga tada sa 5 tinapay na si Beda. Sobra kan mga nagkakan. Ang mga tao, pagkahiling kan ginibo niyang tanda, nagsabi, iniman nanggan ang propeta na madigdi sa kinaban. Si Jesus aram na maabot sinda, tagagabringon siya. Tanganing magibon nindang hade, nagbalik sa bukid, siya sana. An marahay na bareta kan sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ang numero kan mga Kristiyano sa kinaban aaboto ng 2 bilyones. 2 billion. Alagad, ang mga Kristiyanong ini nababanga sa tulong sanga. Itong 3 main branches of Christianity. Yan ang mga Katoliko, mga Protestante, asin sinasabing Orthodox. Kristiyano, alagad nababanga sa tulo. Asin sinasabi, ang Christian denominations, halimbawa Protestante, nababanga yan sa kadakul-dakul. Yan ang natura kang Protestante na magparadakul, magbaranga sa dakulon na grupo. Kaya sinasabing ang mga denominations aaboto na 40
45,000. As in, ang mga denominations, pag may nagsuhay dyan, na poon ang inaapod na sekta. Pag nagdakula na, inaapod na naman na denomination. Sa ibang lugar, sa Latin America, halos kada pamilya may sadiring sekta. Halimbawa ako, kabali ako sa wrong denomination, magsuhay ako, maski duwang group, duwang tao, tulong tao, pwede nang magsadiring sekta. Kaya, kadakul-dakul na maray na mga sekta. Sinabi ko po, mga denominations pa lang ito, 45,000. Ang mga seminaristata, digdi sa Cáceres, nagmisyon sa Lagunoy. Ang Lagunoy po baga, bistado sa pagiging lugar na igwang mga aglipay. Pero bako lang po mga aglipay, ang mga yaon duman. Mga lampas po 10 ang mga sekta, denominations duman. Mga tugang, digdi sa naga, maglibot-libot kita, dakol kitang may hiling. Ano po? Mga saradit na mga bakong katolikong simbahan, alagad mga simbahan kan mga Kristiyano. Lugar na tigtitiripunan, tangani na magsamba. Mga tugang, ang inisyatibo, movimiento, tanganing ang mga Kristiyano sa bilog na kinaaban, magkasararo sa paagikan pag-urulay-ulay, asin pagtarabangan, iyan inaapod na ecumenism. Ecumenism. Inisyatibo, movimiento ng katuyuhan, pagsararoon ang gabos na mga Kristiyano sa kinaban. Sinasabi na totoo, dakol na dahilan nin pagkabaranga. Alagad, sinasabi na mas magayon, mahiling ang mas dakol pang dahilan tangani na magkasararo. Igwang basihan ang pagkasararo kan mga Kristiyano. Ta nakaka-eskandalo ang satuyang pagkabaranga. Ano po? Si Jesus, prinsipe ng katuninungan, alagad, kadako mga Kristiyano, nag-iiriwal. Prinsipe ng pagkasararo, alagad, ang mga Kristiyano, suruhay, nakulon, pagkabaranga. Mga Kristiyanong nasyon, mga Katolikong nasyon, kaiwal, Katolikong nasyon man, Kristiyanong nasyon. Mga tugang, sinasabing magayon ang tutukan, itong mga bagay na pwedeng magkasararo ang mga Kristiyano. Ang babasahon ngunyan na aldaw, ang ikaduwang babasahon, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso, nagsasabi nin mga bagay na kung saan pwedeng magkasararo ang mga Kristiyano. The basis of unity. Yaon digdi, magagayon, ang ikaduwang basahon kaya manungod sa pagkasararo. Sinasadol ko kamo, maglakaw kamo, magkasararo kamo. Asin ini ang mga basihan tanganing kita magkasararo. Sabi digdi, kamo sarong hawak. Sarong hawak. Ang sarong hawak na ini ni Kristo mayong iba kundi ang simbahan. Sarong hawak ni Kristo. Mga tugang, sarong hawak ni Kristo.
Sinasabing ang simbahan, bako lang si satuya na naihiling, bako lang na istruktura, kabali baga sa simbahan si mga yao na sa langit. Kita na nakikipaglaban digdi sa kinaban, asin si mga nagtitios, triumphant, suffering, militant church. Yan ang simbahan. Asin ang simbahan, bako lang na istruktura. Ang simbahan, kita, hawak ni Kristo. Asin ang simbahan na ini, pinapakusog kan Espiritu. Sabi digdi, enot, simbahan, ang hawak ni Kristo. Ang ikadua, Espiritu. Asin ang ikatulo, ang paglaom. Kita gabos, inapod, pasiring kay Kristo, na magliligtas sa kinaban. Asin yaong padidi sarong kagurangnan, sarong pagtubod, sarong bunyag, sarong Diyos. Mga tugang ini sinasabi ni San Pablo, ini ang mga bagay na dapat magsararo sa satuya. Magsararo sa satuya. Sarong pagtubod, one faith. Kung minsan nagkakabaranga kita, itong inaabotang doktrina. Halimbawa, kita nagkukumpisal. Si iba dahil man nagkukumpisal sa padi. Kita nagtutubod ng satuyang hinahawak sa komunyon. Hawak ni Kristo. Para sa iba, hari na lang yan. Wafer lang yan. Ito bagang kikano na binabakal na wafer? Parehas lang yan kaya. Kamu mga Katoliko, nagluluhod kamo sa mga santo. Ano ang simbang nindo? Pag nagsasabi sa indong, nagluluhod kamo sa santo. Ay, di man kami nagluluhod sa santo. Nagluluhod kami sa salong. Kung magluhod kami sa santo, matitipak yan. Mapapasayan. Pero sa pilosopo man po yan na simbang. Iyo po, mairiwal po kamo kayan. Maanggot sa indo. Kaya, pilosopo ka magsimbang. Pero, mga tugang, magtuto kita kung saan kita magkasararo. Asin napakahalaga kang sinabi ni San Pablo sa pinakahuri. Ang Diyos nalabaw sa satuya. Ang Diyos na gamit ang gabos asin iyaon sa gabos. Mga tugang, ang Diyos na ini na nagsasararo sa satuya. Ama. Saro lang ang satuyang Ama. Kaya day dapat kita magsuruhay, day dapat mag-iriwal, saro ang Ama. Asin ang Ama na ini, ang Diyos na ini, pagkamuot. Mga tugang, iyan ang daita lingawan. May sarong Diyos. Asin ang Diyos na iyan, Ama, namumuot sa satuya ang gabos. Asin, saro ang pagtubunta manungod sa mahal na Diyos. Ang Diyos, labaw, nasa ibabaw. Sinasabi sa filosofiya, ang Diyos na ini transcendent. Labaw sa satuya. Halangkaw sa satuya agabos. Iyan ang Diyos. Asin ang Diyos na ini, gamit ang gabos. Ang Diyos na ini, ito kung sabi ko sa enot, the transcendence of God. Ining sunod, providence of God. Dahil nagpapabaya. Nagigiya sa satuya. Nagsusustiner sa satuya. Asin, namumuot sa satuya. Asin ang Diyos na ini, Diyos na inaapod na immanent. Ngayon, transcendence. Ang immanent, bot sabihon, Diyos na kaiban niya to gabos.
nayaon sa satuya gabos. Ang Diyos labaw, alagad ang Diyos na ini, kaiba niya to. Labaw sa sato, alagad kaiba niya to. The God is a transcendent God, but God is also an immanent God. Labaw sa satuya, alagad kaiba niya to ang Diyos na iniyo. Mga tugang, but sabihon ang satuyang kinaban, nilalang kan Diyos, kontrolado kan Diyos, sostenido kan Diyos, pano kan Diyos. Mga tugang, lugod ang pagtubod na ini, iyo ang magsararo sa satuya. Lugod ang pagtubod na ini, iyo ang magbugkos sa satuya. Mga tugang, maugmang mahiling na sa mga pagtiripunta na arog kay ini, mga pamipamilya ang nag-iiribahan. Mag-agom, kaiban sa indang aki, mag-agom o lola, kaiban sa indang mga makuapo, magayon, tiripon sa pagtubod. Tiripon sa pagtubod sa mahal na Diyos. Mga tugang padagos kitang magtukdo, manungod sa pagtubod. Asin ang pagtubod na ini sa mahal na Diyos, iyo ang magsararo sa satuya. Iyo ang magsararo sa satuya. Mga magurang, day magkulang sa pagtukdo sa sendo mga aki, sa sendo mga apo. Ay sinin ang padagos na magsaro sa sendo bilang pamilya, bilang ina, bilang mag-agom, bilang maglola, bilang magbarkada, mga magbarkada na yaon digdi, mga barkada na yaon digdi. Sa indong tandaan, may kong natatandaan si Archbishop Rolly, ang marahay na barkada, itong barkada, nadadarahon ka sa kagurangnan. Tandaan po nindo yan, mga magurang, ang mga aki nindo, kung ang mga aki nindo inaalok kan sa indang barkada, pasimbahan, marahay na amigo asin amiga. Mga tugang, kung dahil nindo tutukdoan ang sendong aki, manungod sa mahal na Diyos, masusuhay iyan sa sayendo. Dahil na yan makakasaro sa sayendo. Iba na ang matugdo sa sayenda. Iba ang madara sa sayenda. Asin sa ibang lugar sinda ang dadarahon. Mga tugang, darahon ta ang labang saro sa pagkasararo, sa pagtubod sa mahal na Diyos, sa pagkamuot sa mahal na Diyos, sa irarom kan pagkamuot, pagmangno kan sa tuyang Ama sa langit. Matindog sa pagpamibi kan minatubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamahan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan,
asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sama na nagwawara sa to kan sa tuyang aral daw nakakanon, asin nagmamangno kan sa tuyang mga pangangaipo, an sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayukan simbahan, makabaing sa pagkamatinao, kan Aki sa Ebanghelyo, asin makahiras kan sa indang rugaring sa mga daing sukat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makagaw, miaw kita sa satuyang katungdan para sa mga nagugutom, mga pinabayaan, asin mga kasareditan sa sosyudad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahaadit asin nahuhurasa sa satuyang komunidad, mag-ako nin bagsik asin kusog buot, hali sa Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, mga nakukulugan, mga nagsasakit, asin mga nagmumundo, mapakusog kan pag-anduyog, asin tabang nin sa indang mga katuod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkagutom kan mga gadan para sa buhay na daing kasagkuran, maranga kan presensya kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Nagpapasalamat kami sa imo sa paghimati mo sa mo. Nagsasari kami sa imong pagmangno para sa karahayan kan sa imong linalang. Nagsasari kami, natatawan mo kami kan sa imong katuninongan, asin kan sa muyang mga kahagadan, uli Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa kuyang buhay sa kupaman, kaugmaan sa kuyang puso asin kalag, na ikananay na paglingkuran. Sa imo sa nakaurangan, at sa kuyang isip asin buong, inulusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan ko. Kapangin ako kanuhanan, na magdanay na paghingon sa Matindog po. Magpamibi ko mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, akuan sa mga atang na dinadulot mo, hali sa imong pagkamatinao. Tanganin ang mga orog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya,
magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na dayang kasagkoran, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itas sa mga puso, Initaas mi na sa kagurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kami danay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayang kasagkoran, nakakagamiaw kami na sa dayang sukol mong kamurawayan, nagsanggawad ka sa may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagkadiyos, at ang ngani itinagama mo ang bulong sa samo man sa ng pagkamagagadanon, asin kung ano ang ikinapahamak kan mga nawara, iyuman ang ilinigtas mo sa inda, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya ang mga hukbo ng mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mga tingog, sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan, Diyos di mamawag mo, ang langit asin na anong ang sa imo, kamulawayan, masana sa kaitaasan. Maluhod po. kagurangnan ikanang ganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami. Pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin itinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gapos, asin magkakan kayni, tainian sa kuyang hawak, na idudolot para sa indo. Siring man pakapanggi, pagkuha niya maning kalis, asin girare, pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamo, gabos, asin mag-inom kay ni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtugon. Kagurangnan, ipinapangaretan niya mo, ang pagkabuhay mo liwan, Pinapahayag sa kanya ikaw magkatulong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat.
Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispo, si Rolando, asin si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkani kong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Ibania, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Kaya ako sa babalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buod mo sa dagat, insirin sa langit. Sa mong kakano sa araw-araw, itao mo sa muya-muya, asin panawagon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin paray kami ang karahasa sagot, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan.
Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Tulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, Sa mga Hesu Kristong kagurangnan ikan na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataok ko sa indo. Hare pagilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkapurunyong, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo nin katuninongan. Peace. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ako asin ipon
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan na kinabang kami, kan Diyos non na sakramento, andani na pagrumdom, kan pasyon, kan sa imong aki. Warasan, namimibi kami. Tangani ining atang na siyaman sa na nagtaw sa mo, sa day masabing pagkamot, magdara sa samong kaligtasan, siya na naubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pasalamatan ta po ang sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jerome Pilayo. Ang sa tuya pong Mass Offeror, Mr. and Mrs. Absalon Abyo and family. Asin pasalamatan tamang po ang akolito ang nagbasa. Asin kamugabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan tamang po ang satong collaborator ang PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-airy kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hihinanyog sa OKFM. Asin madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Day po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos. Nakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tumunyan. Sige po, salamat. Ang tatarahang na natamo, ang pinapahay na nagpaso, ang murabohon nin bakong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Nakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya to.